Il sorestant dai predis i domandà: «Ese propite cussì?» E lui i rispuindè: «Fradis e paris, scoltait. Il Diu de glorie i comparì a Abram, nestri von, ancjemò in Mesopotamie, prin che si implantasse in Aran. E i disè: Lasse la tô tiere e la tô parientât, e va ta tiere che ti mostrarai jo. Sichè duncje al bandonà la tiere dai Caldeos, par sistemâsi in Aran. Muart so pari, Diu lu fasè passâ di li inte tiere che o sês a stâ voaltris cumò. No lu fasè paron di nuie in cheste tiere, nancje tant di poiâ il pît, ma i imprometè di dâi in ereditât a lui e a la sô dissendence daûr di lui, seben che nol veve fîs. E Diu i disè che la sô dissendence e varès vût di lâ in tiere foreste, che le varessin ridusude in sotanance e che la varessin tibiade par 400 agns. Ma al popul che ju tignarà in sotans, i fasarai jo sentence, dissal il Signôr. Po dopo si 'nt laran di li e mi adoraran in chest lûc. Plui in ca al fasè cun lui il pat de circuncision. Al è cussì che, deventât pari di Isac, Abram lu circuncidè sui 8 dîs. Isac al fasè compagn cun Jacop e Jacop cui 12 patriarcjis. I patriarcjis, gjelôs di Josef, lu venderin, mandantlu ventî jù pal Egjit. Ma Diu al jere cun lui. Lu liberà di dutis lis sôs tribulazions e i dè gracie e sapience denant dal faraon, re dal Egjit, e lu fasè sorestant dal Egjit e di dute la sô famee. A capitarin alore sun dut l'Egjit e in Canaan fam e gran miserie, che i nestris vons no cjatarin nuie ce mangjâ. Sintint che jù pal Egjit and ere forment, Jacop al mandà i nestris vons une prime volte. La seconde volte Josef si fasè cognossi dai siei fradis, e il faraon al vignì a savê de sô oriunde. Josef al mandà a clamâ so pari Jacop e dute la sô int, che a jerin in 75 di lôr. E cussì Jacop al lè in Egjit, al murì ventî jù lui e i nestris vons. I lôr cuarps ju puartarin a Sichem e ju meterin tal tombâl che Abram al veve comprât paiantlu in bêçs ai fîs di Emor, in chel di Sichem. Svicinantsi il moment di ce che Diu i veve imprometût a Abram, il popul al cressè di numar e si moltiplicà in Egjit, fintremai che al montà sù un gnûf re, che no si visà altri di Josef. Doprant l'imbroi cuintri de gnestre gjernasse, chest re al maltratà i nestris vons, al pont di obleâju a butâ vie la lôr canae, par no che a vivessin. Al è in chê volte che al nassè Mosè, che i plaseve che mai a Diu. Al fo mandât par 3 mês in cjase di so pari. Daspò lu butarin vie, ma la fie dal faraon lu cjapà sù e se l'à tirât sù come che al fos stât so fi. Cussì Mosè al imparà dute la sapience dai egjizians e al valeve un grum in peraulis e in voris. Rivât su la cuarantine, i vignì sù di lâ a cjatâ i siei fradis, i fîs di Israel. Viodint che i fasevin male graciis a un di lôr, si metè de sô bande e al svindicà il sotan copant l'egjizian. Si iludeve che i siei fradis a varessin capît che al jere Diu e che ju salvave midiant di lui, ma lôr no capirin gran. Tal indoman in viodè che si petavin e al cirì di metiju d'acordo. O seis fradis, dissal, parcè po si faseiso male graciis un cun altri? Alore chel che al pacave il so compagn lu parà vie disint: Cui ti aial metût sorestant e judiç parsore di nô? Volaressistu par câs copâmi, come che îr tu âs fat fûr l'egjizian? Sintint cussì, Mosè al scjampà e al lè a parâsi te tiere di Madian, là che i nasserin doi fîs. Passâts 40 agns i comparì un agnul tal desert de mont de Sinei, te flame di un baraçâr che al brusave. Mosè al jere sconsortât a viodi une robe di chê fate. Biel che al lave indenant par viodi miôr, si fasè sintî la vôs dal Signôr. Jo o soi il Diu dai tiei vons, il Diu di Abram, il Diu di Isac e di Jacop. Scaturît, Mosè no lu osave cjalâ. Alore il Signôr i disè: Gjaviti la cjalcjadure dai pîts, parcè che la tiere che tu balinis e je une tiere sante. O ai viodude la disperazion dal gno popul in Egjit, o ai scoltât i siei gjemits e o soi vignût jù par sfrancjâju. Anìn, che ti mandi in Egjit. Chel Mosè che lu vevin rifudât, disint: Cui ti aial metût sorestante e judiç, Diu ur al mandave sì cu sorestante e salvadôr, midiant dal agnul che al jere comparît tal baraçâr. Al è lui che ju menà fûr, fasint spiei e meracui ta tiere dal Egjit, tal Mâr Ros e tal desert par 40 agns. Al è lui, Mosè, che ur à dit ai fîs di Israel: Diu al fasarà vignî fûr dai vuestris fradis un profete compagn di me. Al è lui che, in semblee tal desert, al faseve di mediatôr fra l'agnul che i fevelave su la mont dal Sinai e i nestris vons. E lui al sintì lis peraulis de vite par dânusses a nô. Ma i nestris vons no àn volût savê di ubidîlu e, ce che al è piês, lu refudarin e a tornarin cul cûr in Egjit, disint a Aron: Fasignus dius che a marcin denant di nô, parcè che Mosè nus à fat saltâ fûr de tiere dal Egjit e no savìn ce che i è sucedût. E faserin un vigjel e i ufririn un sacrifici al Diu, contents e sodisfats pe vore des lôr mans. Alore Diu ur voltà la muse e ju molà a la religjon de schirie dal cîl, come che al è scrit tal libri dai profetis: Mi vês ufrît vitimis e sacrificis par 40 agns tal desert, famee di Israel? O vês puartade ator la tende di Moloc e la stele dal diu Refan, statuis che si vevis fats par adorâlis, par la cuâl us deportarai plui in là di Babilonie. I nestris vons tal desert a vevin la tende dal pat, come che al veve disponût chel che i fevelave a Mosè. I veve ordenât di fâ daûr dal stamp che i veve mostrât. Dopo di vêle vude, i nestris vons, sot di Gjosuè, le menarin te tiere cjapade ai forescj, che Diu ur veve fat scori denant di lôr. E li e restà fin ta David, chel che i plasè a Diu e i domandà la fortune di cjatâ un lûc pe cjase di Jacop. I tocjà a Salomon di fâi sù une cjase, ma l'Altissim nol sta grant tes cjasis fatis de man dal om, come che al dîs ancje il profete. Il cîl al è la mê sente, la tiere il scagn par i miei pîts. Ce cjase podaressiso fâmi, al dîs il Signôr, e cuâl saraial il lûc che jo o podarai polsâ? No ese stade la mê man a fâ dut chest? Cjâfs dûrs, orelis e cûrs paians, si meteiso propite simpri cuintri dal Spiritu Sant? Ce che a son stâts i vuestris vons, precîs e identics o sês ancje vualtris. Esal un profete che i vuestris vons no lu vedin perseguitât? E a àn copât chei che a disevin che al veve di vignî il Just, chel che vualtris lu vês a pene tradît e sassinât. Vualtris che o vevis vude la leç midiant des disposizions dai agnui e no la vês metude grant in pratiche. Sintintlu ur vignive sù la rabie e a crustavin i dincj cuintri di Stiefin. Plen di Spiritu Sant, lui al cjalà sù fis viers il cîl e al viodè la glorie di Diu e Jesù in pîts a la sô diestre. Alore al disè: O viôt i cîi spalancâts e il Fi dal om in pîts a la diestre di Diu. Pe tant grancj berli si stroparin lis orelis e si butarin intor di lui. Lu sburtarin fûr de citât e si meterin a clapadâlu. I testimonis a poiarin i lôr vistîts dapît di un zovin di non Saul. E intant che lu claponavin, Stiefin al preave cussì: Signôr Jesù, cjol la mê anime. Po si pleà jù sui zenoi e al disè a fuart: Signôr, no sta metiur in cont chest pecjât. E cun chestis peraulis si indurmidì vie.